Êtes-vous prêt à découvrir le remède ultime contre la toux? Imaginez un sirop fabriqué à partir d'ingrédients simples, mais aux puissantes propriétés médicinales. Le secret réside dans l'association de l'origan et du miel, une combinaison explosive pour votre santé. La vidéo révèle les incroyables bienfaits de l'origan, cette plante aromatique prisée en cuisine méditerranéenne. Doté d'une richesse en antioxydants, il protège le corps des dommages causés par les radicaux libres. Mais ce n'est pas tout, l'origan est également un redoutable antimicrobien, capable de neutraliser bactéries et virus. Le miel, un remède ancestral, est reconnu pour ses vertus apaisantes contre les maux de gorge et pour renforcer le système immunitaire. Ses propriétés antibactériennes lui confèrent un rôle essentiel dans la lutte contre les infections. La recette de ce sirop miracle? Simple et à la portée de tous. Il suffit de mélanger une tasse d'origan frais, une tasse de miel et une tasse d'eau. Un procédé de cuisson dévoile les étapes pour concocter ce remède à la maison. Le résultat? Un sirop à conserver au réfrigérateur, prêt à soulager la toux. Ce n'est pas seulement un sirop, c'est un allié de votre bien-être. Un remède naturel, simple et efficace pour lutter contre la toux et renforcer vos défenses immunitaires. Envie d'en savoir plus sur ce remède? Abonnez-vous à notre chaîne YouTube pour ne manquer aucune vidéo sur les solutions naturelles pour la santé et le bien-être.